Tšau, hea vaataja, ka seekord teeme sulle proovisõidule registreerimise erakordselt lihtsaks. Klikka siia lingile ja vali endale meelepärane Kia esindus. Samuti saad valida ka ükskõik millise Kia, muide seal valikus on ka uus Kia Optima ja uus selline Kia Sportage. Ah jah, loomulikult iga registreerimisega toetad meie tegemisi. Julge disain on viimasel ajal arulduseks muutunud ja kõik uuendused on tavaliselt väga konservatiivsed. Aga selle uue Kia puhul seda küll öelda ei saa. Ja ausalt öeldes mõned inimesed isegi väidavad, et see auto on väga armas ja mõned ütlevad, et tegemist on väga koleda autoga. Igatahes mõned leiavad isegi, et siin on natukene Porsche Cayenne ja mõned leiavad, et siin on hoopis natukene Subaru Tribecat. Neljanda põlvkonna Sportage puhul ei ole uus ainult nii sisemus kui ka välimus, vaid enamus tehnikast on ka uus. Nimelt põhineb see auto täpselt samal platformil, mis Hyundai Tucsongi. Aga muide, peaks mainima, et nende erinevus on lausa nagu öö ja päev. Isenesest on hea see, et clearance jäeti ka täpselt samaks nagu eelmise põlvkonna mudelil, ehk siis 200 mm. Samuti pakutakse täpselt samasugust veoskeemi, ehk siis kas esivedu või siis muutuva jaotusega nelikvedu. Lisaks on võimalik ka keskdiferentsiaali lukustada, et siis maastikul natukene paremini liigelda. Mootorite valikus on ainult neljasilindrised mootorid. Konkreetsel proovisõidumudelil on täiesti uus 1,6-liitrine turbomootor ja see arendab 130 kW. Samuti on ka olemas 1,6-liitrine bensiinimootor, mis on vabalt tingav ja sellel on 97 kW. Siis saab ka 1,7-liitrist diiselmootorit ja sellel on 85 kW. Ja siis veel 2-liitrine diiselmootor, millel on kas 100 või 130 kW. Seda 1,6-liitrist turbobensiinimootorit on võimalik saada ka 7-käigulise topeltsiduriga automaatkastiga. Ja teistele pakutakse kas siis 6-käigulist manuaalkasti või siis 6-käigulist klassikalist automaati. Tagaistujad tunnevad kõige rohkem rõõmu sellest, et see auto on 40 mm pikemaks venitatud ja samuti on ka teljevahe pikemaks venitatud. Ja see avaldub kõige rohkem tagaistujate jalaruumis. Lisaks on ka veel siia juurde tulnud tagaistme seljatoe reguleerimine ja nüüd on võimalik neid kaldu lasta tervelt 37 kraadi ja väga mugav on siin olla. Lisaks on veel jalaruumi natukene rohkem ja seda selles mõttes, et põrand on viidud allapoole. Nüüd saavad ka nutiseadme omanikud sõiduajal oma seadmeid laadida ja seda tänu sellele, et siin taga on üks 12 voldi pistikupesa ja samuti ka üks USB pistikupesa. Ja siis on veel meie talvede jaoks üks väga mõnus lisa, tagaistme soojendus ja see on juba standardis. Sportage juhi kohta on väga ergonoomiline ja tänu sellele, et istet saab reguleerida väga laialdaselt, leiab iga üks endale siia väga sobiva istmeasendi. Lisaks mulle meeldib see, kui lihtsate vahenditega on see sisu siin tehtud väga hubaseks. Näiteks siin peal olev õmblus on tegelikult võlts, aga samas see jätab sellise mulje, nagu kogu see armatuur oleks nahaga kaetud. Uuendusi on päris palju ja ma katsun rääkida hästi lühidalt. Juurde on tulnud digitaalne kiiruse näite, siis on juures veel ilusti raja abiline, mis suudab ka iseseisvalt autot juhtida. Lisaks on tagant otsasõidu kokkupõrke väldik, mis meie kliimas väga hästi ei tööta, kuna radar on paigaldatud ette numbri alla ja see korjab enda ette väga palju mustust. Õnneks on see hea lahendus, et sõidu ajal saab selle välja lülitada ja siis jääb armatuuri põlema väikene kollane tulukene. Lisaks on juurde tulnud istme jahutused, kõrvalisto ja istme elektriline reguleerimine, ära on kaotatud kindel aega jahutus ja samuti on ka ära kaotatud Flexsteer nimeline roolisüsteemi muutmine. Nüüdseks on ainult driving mode nupp, mis siis muudab autote natukene sportlikumaks. Ja samuti saab käike vahetada käiguvahetus labadega. Lisaks on muudetud ka veel helisüsteemi. Nüüdseks on Infiniti unustatud ja JBL asendab seda, aga kahjuks oli eelmine Infiniti helisüsteem palju mõnusama heliga. Ja peaaegu oleks unustanud, nüüd saab ka telefoni laadida juhtme vabalt. Sportage on saanud Sorentolt tuttava pagasiluugi avamissüsteemi. Seega ei ole vaja muud mitte midagi teha, kui seista Sportage taga 5 sekundit. Ja nüüd kostub väike piuks. Ja see tähendab seda, et see luuk hakkab avanema.
Sõltuvalt sellest, kas sellel autol on tagavararatas või mitte, oleneb ka pagasiruumi maht, ehk siis kas 465 liitrit või 503 liitrit. Ja kui selja toed alla klappida, saab selle mahu suurendada 1492 liitriseks. Lisaks sellele on siin olemas ka väikesed aasad, kuhu taha saab näiteks kilekotid kinnitada. Sportitsi üheks miinuseks võiks pidada tagumiste ukse ava. See on altpoolt kitsas ja siit väljudes suure tõenäosusega määrite oma riided ära. Sportitsiga on hästi konkreetne sõita ja kõige rohkem tunneb rõõmu just sellest uuest roolisüsteemist. Enam ei ole siin keskpunktis sellist tühimikku, nagu eelmisel mudelil oli. Lisaks on ka vedrustus üpris konkreetseks muudetud ja eks siin enamus põhjuseid leiab just nendes suurtes 19-tollistes ratastes. See 1,6-liitrine bensiinimootor töötab väga vaikselt ja koha peal ei saagi aru, et see mootor töötaks. Käigukast ja mootor töötavad täpselt nii, nagu brosüüris lubatud, ehk siis automaatasendis otsitakse peamiselt ikkagi selliste ökonoomsust ja keskmiseks kütuse kuluks öeldakse tehase poolt 7,5 liitrit, mina sain 8,7 liitrit, aga siin võib ka peamiseks põhjuseks otsida just selle, et see auto on sõitnud ainult 2000 kilomeetrit. Aga kui tahta natukene teravamalt sõita, siis tuleb lülitada sisse sportasend ja automaatkaste manuaalsele käiguvahetusresiimile ja siis töötab kast ka tunduvalt konkreetsemalt. Lisaks on ka veel kuulda kõrvaga seda, kuidas auto on natukene vaiksemaks muudetud. Igatahes sõidab Sportage väga hästi ja soodsa linnamaasteri kohta saab väga palju autote. Baasind algab 17,990 eurost ja siis saab esiveolise 1,6-liitrise vabalt hingava bensiinimootori ja manuaalkastiga mudeli. Aga samas on siin väga palju ka varustust. Jah, nelikveolise puhul tuleb ikka tunduvalt rohkem maksta, vähemalt 26,000 eurot, aga ikkagi võrreldes konkurentidega on see auto soodne.